che vita uguale che uguale vita no? non succede mai niente siamo sempre io te te e io e adesso che mi dici? ho un altro lockdown eeeh meraviglia no davvero io non ce la faccio più non ce la è stato difficilissimo supportare te no è stato difficilissimo questa cosa e guarda che ti devo dire anche con tutta sincerità che tu mi hai ingannato ti devo dire quello perché tu mi hai detto amore vieni qua perché io ero in Brasile e tu mi hai detto vieni qua in Italia facciamo le vacanze romantiche giriamo tutta l'Italia invece niente adesso siamo qua io e te te e io e niente non riesco più non ce la faccio più ah che barba che noia che barba che noia barba che noia e e You make me up, you make me up, believer, believer